Bafethu, uJustice Mbuyiseni Madlanga is the man that he thinks he is. Mos kuthe xa kufika uGeneral Senona kwavezwa into yoba uzawutestifya for 2 days, which is i-27 kaJanuwari until i-28. Yaphakama i-representative kaGeneral Senona nento ethi ha-a, bona bebengazilungiselelanga for i-2 days or abaxelelwanga nge-2 days. As a result, uGeneral Senona uthathe nje i-leave yelanga eliyi-1. Kuye kwabakhona laa mdontsidontsiswano mos between i-evidence leader plus u-representative kaGeneral Senona. Wangenelela uMadlanga wathi, hayi, thina sizi-commissioners nje sesithathe isigqibo soba akazuhamba apho uGeneral Senona singagqibanga ngaye. As a result, akagqibanga, uyabuya nakusasa. Mamelani bafethu, yazi ibinobungozi obunzulu kakhulu le relationship kaGeneral Senona noCat Matlala. Siyivile mos la evidence eyayilidwe nanguGeneral Khumalo. Hayi bafethu, there is more. Kunobungqina obutsha ebendiqala ukubuva. Kungenzeka uba abanye bebebazi, mna bendiqala ukubuva ubunzulu bobu budlelwano babo bezinto abaye basherelana zona. Mamelani mos, kuvele laa nto uba la disbandment letter ye-PKTT uGeneral Senona wayisherela uCat Matlala, akazange aphike. Unayo ke phantsi kwale nto uba enayo into yoba hayi vele bona bebesherelana benoCat Matlala izinto. Yaze yavezwa into yoba for some reason uthi benishera noba yintoni eyenzekayo ezindabeni, but nje xa kujongwa ii-conversations zenu, eyona nto benisherelana nayo yinto nokwenza nesipolisa. Mamelani, kwavela into yoba uGeneral Senona ebesherela uCat ii-details ezinzulu. Ndithetha ngee-personal details zabantu, ii-personal details zabo-detective, zee-members ze-DPSI, ii-details zoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, ii-details ze-crime intelligence staff. Andithethi ngee-details zamagama, ndithetha ngeefoto, ndithetha ngee-ID numbers. Unazo uCat Matlala ezinikwa nguGeneral Senona. That is just how deep it is. Ningalibali kunalaa mcimbi owama-ID numbers, even akapresident wethu la kwakuthiwe kuvele umcimbi woba kunama-ID ayi-3 ayevele kwii-chat ezizoCat. Kungenzeka into yoba uGeneral Senona unento kwenza nalokho. Hayi, bayiphelelanga apho bafethu. Kukhona nenye into bethetheka ngongathi kukhona into i-classified information. This is even after uGeneral Senona eke watsho wathi yena into bekezishera noCat bekengacinganga into yoba zinto ezinobunzulu kangako, of which sithetha ngomntu apha even ii-details zikanengi, ii-IDs, not ke ngoku andisathethi nange-ID numbers qha, ii-IDs, ii-copies zee-IDs ezikanengi bekezishera unto uGeneral Senona ezisherela uCat Matlala. Qha ke ngoku apho endivisa ubuhlungu kakhona ne, it's when even sekeboniswa ubunzulu. Sithetha nge-head of i-Hawks apha bafethu. Ndithetha ngomntu ondishoyo into yoba umcimbi wemaPOPIA Act nani uyawazi, uwazi kwegqitha mna futhi yena. But nje even sekeboniswa into yoba okay, now that sowubona ubunzulu noburongo bale nto lena, uyavuma into yoba le nto yenzele i-inappropriate na? Uthi hayi, according to yena it's just an error. The part yoburongo akaziboni uburongo even nangoku. Andimazi uba lo tata uqhathwe yintoni, because with the evidence that has been put before him and engayidispute, eyivuma into yoba umsherela uCat into eziso, umsherela uCat Matlala into eziso. Bafethu, sithetha nge-classified information apha ebeyidiscusswa just before bezagqiba. UGeneral Senona ebesherela uCat Matlala. Even there was a time whereby kwakukhona i-vacancy yakwa-Hawks head, I think ile position ye-Hawks head, apho kwakuthiwe khona uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi eke watsho wathi no, he's not interested, he's not going to apply. So into nje enokwenza noGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, hayi, bekekhawuleza ishere. Into enokwenza nje nama-political killings task team, njengoba sisazi, into enokwenza nje nesipolisa, hayi, zezona zinto bekezishera noCat Matlala. Phantsi koba ke phofu ningaleba ebuziwe into yoba kubo bonke abangani ubushera na, kubo bonke okanye oyena mngani ubumsherile zinto nguCat Matlala na. Even i-information, uthe xa kebuzwa nge-information kaningi uba okay, xa uzathumela, ndithetha nge-address bafethu, ndithetha nge-business address, ndithetha ngee-IDs, ii-copies, information yonke nje ekaCat ekaningi unayo uCat Matlala. Eyifumana phi? Eyinikezwa nguGeneral Senona. Bafethu, ha, asikho safe, like asikho safe, and andiyiboni into yoba ukubuyela kwakhe emsebenzini kuza kwenza ntoni. I think nje because ezinye zezinto even naye ubonakala njengomntu engathi usurprise. Even some of i-evidence uyaqala into yoba ayithi xa namhlanje, because ezinye okwephika ke phofu imini yonke nje uyiqhuba nje uphika, ezinye akakhumbuli, makangakhumbulisi into akangazikhumbuli, and yena ufile ngathi uyacrucifywa. Inintsi nje into kaGeneral Senona, but nje ubunzulu bale nto kukhona apho esithi khona even xa bekesenda ezinye izinto eziforwardela uCat Matlala ebengarealize i-magnitude yazo. Bafethu, ufuna ukundixelela into yoba ndingafumana idocument engaka? Idocument enee-details zabantu, ndithathe nje le nto ngoba ndimkhonzile lo mngani wam, lo brother wam onguCat Matlala, ndivele ndiyiforwarde nje kanjalo ngazange ndiyivule. Bafethu, sithetha ngomntu apha othi bekesherelwa, esendelwa izinto nguCat Matlala, ezinye kwayena self uthi bekengazivuli, uqala ukudibana nazo xa ezisherelwa zii-commissioners apha, izinto ezithunyelelwe yena. Bafethu, ha-ana, le relationship, it was deeper than we thought. Akakwazi kaloku into yoba kube ii-details ezideep kangaka yena ukwazi ukusherela, usherela uCat Matlala. Mna bafethu, on the previous nto, evidence that was led by uGeneral Khumalo kuMadlanga Commission, if niyakhumbula, kwaku into eyavela yasethusa ngulaa mcimbi wee-IDs, uba usifind out ingathi upresident wethu unama-ID ayi-3. Enye kwadilwa nomcimbi wama-chats, but if niyakhumbula kwakuthiwe ezinye izinto kuzawudilwa nazo in camera, so andikhumbuli mna into yoba kwaze kwadilwa into details apho kuzatsho khona into yoba ha-a, even ii-email addresses zooGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, uCat Matlala ebezisherelwa nguGeneral Senona. Ha-a bafethu, ebezawubulalisa abantu uGeneral Senona. Ndithetha ngehead of i-Hawks apha. Hayi bafethu, angekhe, this was deeper than we thought. Phofu ke ndimthandile unto like uba frustrated. Ndaiva uCommissioner Baloyi namhlanje esithi, No, General, no, General." Hayi, ndambalela uba hayi, uzathi uno wesithathu. Hayi, umbizile uno namhlanje, into yoba nje ayikho le nto. Phofu ke laa mcimbi welaa gama lika-nonsensical, awulibizile uJaji Madlanga namhlanje elaa gama lika-nonsensical, awulitshile uba nje le hayi, ayisiginyisi nje mathe ncam. It's not normal, it's not possible into yoba umntu angakuthumelela into uhleli naye, ungayazi le nto akakuthumelele yona uba ingantoni. Kwezinye ii-meetings nje zabo okanye ezinye izinto bebezixoxa, hayi, akafuni ukuzithetha because they were too personally. They were khona lapho bekeke wathetha khona nabo traditional, I think traditional healer okanye intoni nje, uba no, that is too private, I choose or I prefer not to discuss this here. Uzixelele nje into yoba yena uzothetha akafuna ukuyithetha, akangafuni ukuyithetha akazuyiphendula nje apha, not really being aware into yoba even umsebenzi wakhe, it's a jeopardy. It's not normal bafethu. Uyabona kuthe xa kufika kulaa mcimbi we-classified information, into yoba kune-classified information akayishere noCat Matlala. Hayi madoda, umqolo wam ndendabalekelwe imbovane. Uyazazi imbovane xa zikambe emqolo. Ndatsho mna, kanti ithini nale nto kona? I knew into yoba they've got this relationship and kukhona i-evidence ekhona, but ungaba ngaba le evidence ifake i-information engako, ndithetha ngee-addresses zabantu. Hayi bafethu, before ndiyilibala, kukhona nalapho kukhona ibhizinisi okanye into nokwenza noMinister Senzo Mchunu akayishere yena uGeneral Senona benoCat Matlala, abasherelene into nokwenzana noMinister Senzo Mchunu. Hayi bafethu, this thing is deep. Andiyazi uba izathini, but nje South Africans, you are on your own. If you thought that you are safe, nizawudiphende kwi-security cluster yenu, hayi bafethu, i-security cluster yenu kuso nje. Kube ke kukhona nalapho beke phantsi kwale behavior yakhe koGeneral Senona, kukho ngoba bese abasaphathananga kakuhle. Xa ungabajonga nje ubaqwalasele yena no-evidence leader, abasaphathananga kakuhle. Kukhona ke nalapho uJaji Madlanga ewangenelela khona phantsi koba ndiyanibona into yoba xa ekubuza into uba a bit kubona, I think, agitated or something like that. Bazamile nje nale ukuyikorekisha. Hayi ke, niyamazi uKhumalo. Phofu kukuKhumalo apho eye wathi khona ucela uba angacrucify. Hayi, uzamcrucify uKhumalo, ambeke ekoneni uKhumalo. Mbone nje emnyikinyela nje ngentloko into yoba yakandazi lona nakusasa kuseselilanga kusesesithi naye juqu. Oyini bafethu, ukubeka isafety yethu engcuphekweni enje. Phantsi koba ningalibalanga ke, besikethe andithi besike zimuncula uneza date ezingalibalwa, kumane kubuyelwa kuzo mos. Uthe yena from nge-5 kaMatshi wasekezama ukuthi azisuse kancinci kuCat Matlala, but ndinixelela into yoba i-evidence, batshilo bathi it proves the opposite, because even ngo-April kukhona apho bokunguye umntu beke-initiate meetings noCat, apho kunguye othi masiyodibana kulaa ndawo yethu. Kunguye njengoba esithi nje bekezama ukuavoid uCat, efuna ukuzikhipha kuCat. Ha-a, bekezifaka deep kuCat Matlala. Highly personal information, which in a different context you are not, you are precluded by the Protection of Personal Information Act from distributing further. But you've shared it with Mr. Matlala. Mr. Nangi's business address, somewhere you've got Ekurhuleni City bills for electricity or rates and taxes of Mr. Nangi. So you've really put his personal information And you say you didn't know whether Mr. Matlala knew him and knew that he lived in the estate. So you've shared seriously personal information. You're a police officer. You've come into access to seriously personal information. You share it with a person who is accused of serious criminal conduct, and you don't seem to think at best there was a lack of judgment if it wasn't deliberate. You don't seem to sit there and say, "Well, yeah, now I see I shouldn't have done this." You're making it appear it's all benign, it was nothing. And again, yet again, I find it very difficult to accept that there is an innocent explanation behind you sharing this bundle. It's this big, just to give you context, that there is a benign, innocent explanation behind you sharing all of this information of Mr. Nangi and I think Stephanie Brittes, somebody, with Mr. Matlala. And I think it's much more sinister than you are prepared to share with us. Do you have any comment to that? Commissioners, when I send the affidavit to Mr. Matlala, I never realized that this whole other attachments here until they were presented to me by the commission. But I've now taken note, the magnitude of this. I've now taken note. But I've never realized that this document is having so large documents. So I see what happened. I see what this has caused in terms of these people's particulars and everything. But I understand where the commissioner is coming from. Thank you, General. I'm assuming that applies on General to you sharing with Mr. Matlala personal details of DPCI officers in case of 66. You will see that the information you share, these are police officers with their personal details, with their ranks, with their telephone numbers. At least four of them, you have shared their ID numbers with Mr. Matlala. In circumstances where you know that DPCI is investigating Mr. Matlala, do you now accept that that was wrong? You should not have done that. I am saying, when I sent the affidavit, I didn't realize the magnitude of this document. I only read the affidavit and sent it. Not that it is wrong of me sending it, but I've realized now when the commission has given me this document that this document is too huge, it contains this type of information. When you show me, because I see here there is one, as you indicated, Commissioner, three ID numbers. Commissioner says four, it's three, Commissioner. No, you missed the one on the first page, but Which, I counted them. the first page, you check, page 60? No, you don't need to go there. Remember, my focus was details of police officers. At least two of them are Directorate of Priority Crimes Personnel officers. On page 66. So look at the last colonel and their name. You'll see that they are with DPCI, KZN. Correct. And then the second one is the captain. You'll see that they are with DPCI, KZN. Correct, Commissioner. You see that. And then you've got SAPS detectives. And then you've got crime intelligence people whose ID numbers you have identified. Do you see that? I see that, Yes. Commissioner. And that is wrong. But the ID number on this page are two. Is that one of anti-kidnapping unit? Please don't mention the names. Just accept Okay. the principle that it is wrong to share with Mr. Matlala Personal details of police officers and DPCI officers. That's all I'm putting to you. Not how many ID numbers are there. We can see that there are ID numbers there. In some places, the ID numbers are not there. But you have shared personal details of your subordinates, DPCI, KZN people. You've shared details of General Mkhwanazi and his office and email address. You've shared details of crime intelligence officers, including their ID numbers. In circumstances where you know that Matlala is under investigation by the very same institutions. Commissioner, I said in my response that I only, when I read the affidavit and based on that, I didn't realize the magnitude and the volume of this document. So I only forwarded it. Now you realize the magnitude. I said I realized after I received this document from the commission. General, when you say you received this document from the commission, you accept that these are the documents that you sent? Look, I mean, we sorry. get this from you. You sent this long list of documents, right? I sent it, I agree. Okay. But I do not, Commissioner, have a capacity or in terms of the problems of my gadget to retrieve it for myself to come here. So after, when the commission was established, I got what transpired there from the commission in order for me to come and So when you received it from us, you realized that what you did was wrong. Not wrong, but I didn't realize the magnitude of this document by the time I sent it. You didn't realize the magnitude of the document. Yeah, I never Meaning thought this the document, size. Meaning the size. The size and some of the documents, because I only read, as I've earlier indicated, the affidavit. It caught my eye there with the address, then I sent it. So I never realized the magnitude of this document and other documents that have been attached. But that is my response, Commissioners. But you realized when you looked at it again that what you did was wrong, because as you said to me earlier when I asked you about this, you said that there are a number of annexures to this. So you know that there were annexures to the affidavit. I wouldn't accept the part of wrongfulness from my side, but maybe it might be an oversight for not reading the entire document before I send it. See, this is why I asked you about top secret security clearance. The commissioners intervened with where I was going, because the attachments contain a great deal of information that's confidential, that's personal. They're personal photographs in those annexures. And for somebody in your position, with top secret security clearance, you are required to handle state documents with care. Isn't that so? The state documents with care, correct. Yes. So these documents contain information, as we've already gone through, we don't need to repeat it now, that is information that is part of a docket. It is SAP's information, including other people's personal information, and you forwarded it without looking at all of that, and that was improper. Hence, I'm saying it was an error that I only read the affidavit and sent it.